największych fanów. Fany, jeden fan idzie oglądać Lewandowskiego, który będzie kopał za chwilę, a fanka idzie do Pisiu-Hasiu. Dobranoc. Dobrze. Teraz zaśpiewam piosenkę. Niewiele w moim życiu napisałem piosenek, które można nazwać piosenkami o miłości. To jest specyficzna piosenka, bo w długie, nie tylko zimowe wieczory grywam z żoną w karty w tak zwaną kanastę. Nie ukrywam, że jestem karciarzem zamiłowanym, niezłym karciarzem w różnych dyscyplinach od bridża sportowego po pokera. Więc gdy mi żona w pewnym momencie zameldowała, że słuchaj, to teraz zagramy o coś, to znaczy ja mówię jak o coś. No jak przegrasz, to musisz spełnić moje życzenie, jak wygrasz, to ja twoje. No, oczywiście ubawiła mnie, przyjąłem zakład. No, przegrałem. A ona mnie powiedziała, to teraz napisz mi piosenkę o miłości. Tak. No to zacząłem pisać. Tekst pisałem ze 2 lata. Potem wziąłem się za muzykę, nie szło. Dałem jednemu koledze do napisania. Napisał. Nawet takie demo żeśmy nagrali, które zgłosiłem, bo myślałem, że może to w Opolu sobie zaśpiewam. Nie załapałem się na premiery. Stwierdziłem, że on miał mało czasu, to na jego usprawiedliwienie, bo napisał jedną przepiękną piosenkę z tej płyty, ona się nazywa Malinczar, skomponował. Przepiękna pieśń. Tadzio Leśniak z Krakowa. Były pianista z Wałów Jagiellońskich. Jeden z 2 naszych pianistów. No a to tak stwierdziłem, że troszkę zagonione, może miał mało czasu, więc jednak dałem drugiemu koledze. Drugi jak mi zrobił jazz i to taki nowoczesny, powiedziałem, Piotruś, Chryste Pania, też na tej płycie są 2 jego ładne kompozycje. Mówię, Piotruś, nie zdzierżę, nie zaśpiewam tego, nie jestem prońko, nie mam szans. No to dałem trzeciemu, Witek Cisło, ten, który zrobił de facto tą najbardziej przebojową płytę Kiliańskiemu Krzysztofowi. I akurat Witek rzeczywiście tak znalazł się w takich obszarach, które mnie interesowały, ale miał pecha, bo ja już w międzyczasie po kolejnych 2 latach sam sobie wymyśliłem tę muzykę. Także przeprosiłem Witka i teraz 4 lata to trwało, stąd i tytuł tej pieśni o niemocy twórczej w temacie miłości. Aha. Na początek będzie oczywiście uwertura. O, już wiem, gdzie się pomyliłem. Powiedziałaś, namaluj miłość taką piękną jak z filmu z Meryl Streep. Więc się wino francuskie nabyło, przy sztalugach ślęczało długie dni. Himalaje flaszek w kącie rosły, pokój tonął w gulłazu w silnej mgle, a na płótnie nie widu miłości utonęła w pejzażu z chandrą w tle. Cóż miłości malować nie umiem, jej kolorów i światła nie czuję. Tego daru poskąpił mi Bóg. Jak on tak mógł. No to napisz o tej miłości.
nic prostszego dla zaklinacza słów. Zanurzyłem się więc w przeszłe wiosny, w niepamięci odszukać do niej klucz. Ach, matowe leśmiany, tuwimy złotą chmurą spływali do mnie w snach, lecz ich strofy liryczne i rymy nie znalazły się w żadnej z moich fraz. Cóż, miłości nie umiem napisać, w słowa czułe i proste tchnąć życia. Tego daru poskąpił mi Bóg. Jak on tak mógł. Ale mogę miłość zaśpiewać cudzym tekstem, melodią innych serc. Śpiewem chciałbym przychylić ci nieba, choćby skrawek ukryty w cieniu rzęs. Będę śpiewał o tobie i o mnie. Przepraszam, będę śpiewał o tobie i o mnie. Pieśni, których niewiele dobrze znam, ktoś napisał w nich naszą historię. Sny powszednie, euforię, czasem strach. Miłość mogę ci śpiewać i śpiewać, chłodne ręce i serce rozgrzewać. Tego żaru nie skąpił mi Bóg, pewnie to mógł. Miłość mogę ci śpiewać i śpiewać, chłodne ręce i serce rozgrzewać. Tego żaru nie skąpił mi Bóg, pewnie to mógł ten Bóg.